Bang mĭt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Anŭn hrơi anai kơmơi hmâo mơđung tơlơi yet lĕ biă mơtă mơtăn, brơi kơ ană ƀuôn sang Dêga ta sem lăng. Anŭn anai tơlơi ta sem lăng abih bang mĭt wa ah, ih ƀuh kơ tơlơi mơi mơđung anai, wơ̆t video, wơ̆t rup, laih dơ̆ng ƀuh lŏn, ană ƀuôn sang Dêga ta sem ƀuh. Yua hơget lĕ, abih bang tơ Yuan lĕ ră anai ñu tui hrơi pơkaih mông. Lĕ rĭm čar arăng ƀuah tơ ñu. Anŭn tơlơi tŭm klŭm kơmơi hmâo mă, mơ̆ng anih čar tač rơngiao đài VOA tơlơi yet lĕ kơ bruă kơnuk kơna čar tač rơngiao, ƀuôn Kŭm Prŏng, laih dơ̆ng ƀuah hmâo 320 hrăm ar, hrăm jưh, laih dơ̆ng mă bruă kơnuk kơna Yuan, tơlơi tŭm ñu ƀuăn krơ̆ng, hăng tơlơi ngă hiam, laih ƀu hmâo krư̆ ƀing pô đaŏ ôh. Anŭn ta ƀuh tơlơi anai hơget tŭ yua, tơ ñu krư̆ ană ƀuôn sang. Hơget tŭ yua tơ ñu pơtaih hrơi. Anŭn ană ƀuôn sang Dêga, kơmơi kiăng tlaih čun biă, brơi plơi pla ta ƀuh klă, thâo pơñen kơ hơdră, lĕ tơlơi tŭm klŭm, ră anai ƀing Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, arăng tŭ čăm ƀuah, kiăng pơčeh hĭ tơlơi mơnơ̆ng mơnuă ñu, laih dơ̆ng wơ̆t mơ̆ng anai pơ anăp, lăm blan 18, blan 18 anăp anai, laih dơ̆ng lơ 8, hmâo 154 čar. Laih anŭn kiăng pơñen kơnuk kơna Yuan anai, pô đang ƀơi ñu kiăng. Laih dơ̆ng ñu tŭk ơ yơh kơ bruă mơnuih hăng tơlơi phiăn, pơpă ñu tơbiă dih. Ñu yap người dân bản địa anŭn. Anŭn kơmơi hlâo kiăng tlaih čun, abih bang mĭt wa. Blung hlâo kơmơi bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, mơi hơ̆k mơak ƀing ih sem lăng. Tơlơi kơmơi mơdah, grăp hrơi mông, grăp yang ƀlĕ. Mơi dŏ anih anai mơi hmâo pơdơi hrơi mông ôh, kơ tơlơi mơđung đĭ, kiăng ană ƀuôn sang kơjăp amăng bruă mă, kơjăp amăng tơlơi pơmĭn, kơjăp amăng tơlơi lŏn čar kiă kriê kual hơjăn. Anŭn mĭt wa, anŭn ih sem lăng tơbiă kơ tơlơi anai. Anŭn akŏ ñu čih anai Liên Hiệp Quốc công bố 320 khuyến nghị về nhân quyền Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Hmâo 320 tơlơi arăng mơdah, pơjưh kơ bruă pơdah kơ ñu, hăng tơlơi ñu ngă, ƀu djơ̆ tơlơi phiăn. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi video. Nhóm công tác về kiểm điểm định kỳ phổ quát thuộc Hội đồng Nhân quyền Liên Hiệp Quốc vừa công bố báo cáo tổng hợp với 320 khuyến nghị từ 133 quốc gia nhằm giúp cải thiện nhân quyền ở Việt Nam. Báo cáo tập hợp các khuyến nghị được nêu ra tại kỳ kiểm điểm định kỳ phổ quát UPR, chu kỳ 4 đối với Việt Nam ngày 7 tháng 5 tại Geneva và yêu cầu Hà Nội phản hồi trước khi diễn ra kỳ họp thứ 57 của Hội đồng Nhân quyền, dự kiến diễn ra ngày 9 tháng 9 sắp tới, theo Văn phòng Cao ủy Nhân quyền Liên Hiệp Quốc. Tơlơi ƀuh yơh, ngày 9 tháng 9 sắp tới, kơ tơlơi ý kiến anŭn lĕ, arăng kiăng hlâo ñu kiăng nao mŭt tơdah ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, lĕ ñu khŏm thực thi kơ bộ luật anai. Yua anŭn ta kơsem lăng mĭt wa ayŏng ƀuôn sang ah, kơ tơlơi đah đong, tơlơi tŭm klŭm arăng ƀu lui raih kơ ñu đuč đač ôh. Laih dơ̆ng khŏm ñu thực thi, tơlơi ñu krư̆ ta anai, čăm ƀing ta lĕ, laih dơ̆ng yap ta lĕ ƀu djơ̆ mơnuih pô khĭ khăl pơlăn. Yua anŭn ta kơsem lăng ră anai hiư̆m pă ană ƀuôn sang. Arăng lui đuč mơ̆ tơ ñu, arăng ƀu lui đuč kơ ñu. Yua anŭn ñu rŭng pơmă yơh ană ƀuôn sang ta ră anai dŏ pơ Thái, dŏ pơ rơngiao, lĕ ñu nao mă krư̆ ră anai ñu ƀu thâo nao ngă ôh. Pơdah ñu phưi hơji mơ̆. Pơdah ñu krư̆ hơji mơ̆. Ih ƀuh. Yua anŭn tơlơi anai mơi tlaih čun brơi, mơdah brơi ih sem lăng biă kơ tơlơi yit lĕ dơ̆ng. Quốc. Các nước đề nghị Việt Nam xóa bỏ hoặc giảm áp dụng án tử hình, sửa đổi hai điều của Bộ luật hình sự khiến nhiều nhà hoạt động nhân quyền bị giam cầm như điều 117, tội tuyên truyền chống nhà nước, điều 331, tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ. Đức khuyến nghị Việt Nam nên sửa đổi điều 109, quy định về tội lật đổ chính quyền. Các nước cũng khuyến nghị Việt Nam nên trả tự do cho những người bị giam giữ vì thực hiện nhân quyền, tăng cường môi trường hoạt động của xã hội dân sự, tạo môi trường thuận lợi cho quyền tự do ngôn luận và báo chí độc lập. Các nước còn khuyến nghị Hà Nội sớm phê chuẩn Công ước 87 của Tổ chức Lao động Quốc tế. Anai ƀing arăng ƀuah tơ ñu kiăng kơnuk kơna Hà Nội trŭn hĭ kơ tơlơi hơdră thực thi kơ bộ luật 87, bộ luật công nhân, kơ tơlơi bruă mă khŏm hmâo kual hơjăn hlâo đĭ piar ƀu hmâo tuh jia tơ ñu ôh. Yua anŭn tơlơi anai lĕ mơ̆ sui thun jun blan. Ta ƀuh hiư̆m pă lĕ, tui mơi kơsem lăng ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Ră anai kơ ñu rŭng prŏng prin pơmă ƀơi tơpul hội đồng tơ ñu, laih tơ ñu kiăng mŭt tơma tơlơi buih ƀơ̆ng amăng bruă kơ đĭ čar. Tơlơi bruă ñu kăn tui lĕ mơ̆. Yua anŭn ñu hơnĕč ñu dŏ ngă ră anai tui sơkai ih ƀuh laih. Nguyễn Phú Trọng khua ñu djai laih, anai kiăng dŏ ƀu tlôn dơ̆ng kơ Tô Lâm. Anŭn Tô Lâm ñu hlâo tơ ñu ƀuh laih lŏn čar Việt Nam ñu ƀu kơjăp ôh. Anai ră ñu sĭ lŏn, cưỡng chế lŏn ană ƀuôn sang Dêga ta lu mơnuih arăng hil sel đĭ tơ ñu. Hrơi anai kơmơi hmâo mă ih ƀuh laih, mơi mơdah laih mă lŏn ană ƀuôn sang ƀu hmâo thông qua kơ ană ƀuôn sang Dêga ôh. Hma gơ̆ pơ̆k gơ̆ ƀơi anŭn phŭn pơtơi hơbơi gơ̆. Laih dơ̆ng kơ pô tak tor gơ̆. Ñu nao mă nao sĭ lăm yơh. Yua hơget lĕ, ñu thâo. Anai dŏ ƀiă hrơi laih, dŏ dŭm hrơi đôč. Lĕ nao abih blan anai, arăng abih blan sapăn anai nao kơ čưm nao blan 19. Blan 19 nao blan sapăn, lơ sapăn mơ̆n arăng iâu tơ ñu nao brơi ñu thực hiện dah abih bang kơ tơlơi ñu mă bruă. Laih dơ̆ng kơ tơlơi ñu mơdăp anŭn. Mơi brơi hmư̆ kơ lĕ pơñen akŏ klă mĕt wa. Kiểm định kỳ phổ quát UPR chu kỳ 4 đối với Việt Nam ngày 7 tháng 5 tại Geneva và yêu cầu Hà Nội phản hồi trước khi diễn ra kỳ họp thứ 57. Ƀu yơh. Anŭn ngày 7 tháng 5, ngày 5 tháng 7, hlâo dih, yêu cầu kơ bruă ñu iâu Thụy Sĩ ñu nao wơ̆t dih kơ bruă yua hơget lĕ. Ñu ƀu mơdah ôh, ka ƀu hmâo lĕ kơ lĕ ôh anai. Lĕ anăp anai dơ̆ng hmâo 150 čar yêu cầu Việt Nam thực thi kơ bộ luật nhân quyền, laih dơ̆ng người bản địa. Anŭn mơi brơi sem hmư̆ klă mĕt wa. Của Hội đồng Nhân quyền dự kiến diễn ra ngày 9 tháng 9 sắp tới, theo Văn phòng Cao ủy Nhân quyền Liên Hiệp Quốc. Các nước đề nghị Việt Nam xóa bỏ hoặc giảm áp dụng án tử hình, sửa Anŭn anai ƀuh laih kơ tơlơi anai, pŏk yơh dơ̆ng. Nói, đối với những khuyến nghị chưa thực sự phù hợp và dựa trên những thông tin không chính xác về bảo đảm quyền tự do ngôn luận, báo chí, hội họp, thì Việt Nam sẽ tiếp tục tổ chức đối thoại để cung cấp thông tin cho các nước, giúp hiểu. Yua anŭn Việt Nam lĕ ñu kiăng hiư̆m pă hmư̆ thông tin ka chính xác minh bạch ôh. Laih dơ̆ng ñu lĕ Việt Nam sẽ đối thoại các nước kơ tơlơi câu trả lời kơ arăng, tơlơi lĕ kơ lĕ kơ arăng, arăng tơña tơ ñu. Yua anŭn ta kơsem ră anai hiư̆m pă, ñu mŭñ mơ̆, ñu hmâo mŭñ ôh mĕt wa. Mông anai thời cơ ñu yap, thời cơ ñu yâo chín mùi laih. Ñu ƀu dưi tĕč sa mơta lĕ kơ ôh Đảng Cộng sản Việt Nam hlâo dơ̆ng ñu tlưh yơh. Anŭn trong wŏng mơ̆ng blan tơpăn anai mĕt wa, ih sem lăng kơ mơi mơdah. Mơi ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh, brơi ih sem ƀuh laih dơ̆ng tơlơi Yuan djai kơ ñu pô, rai kơ ñu pô, kơ abih bang bruă hơdră, laih dơ̆ng ƀơi ƀôn hơkŭm mơdah bruă kơ ñu, laih dơ̆ng hmâo 150 čar, lĕ anai kơñăm kơ bruă kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, pơdjai kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Laih dơ̆ng mơ̆ng kiăng pơdjai ta mơ̆n, kăn tŭ ơ ta mơ̆n, kơ ta jing pơphun pơlŏn. Ih hmư̆ laih, tơlơi yit laih anai anai yơh. Anŭn tơlơi tŭm klŏm pơkŏt ih khăp pap abih bang mĕt wa. Ƀing ih anăm wơr bĭt ôh kơ tơlơi ră anai ră ta mă bruă kơ Đêga ta. Laih dơ̆ng kơ mơi, ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh, brơi ih sem lăng, pơñen hơdră tơlơi gêh găl. Anai thông tin anai lĕ tơdah mơi rơwe mă mơi, Yuan Cộng sản ñu lĕ bóp méo xuyên tạc. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă mơi hmâo video, laih dơ̆ng rup pơhiăp mơ̆ng đài truyền thông chính thức mơ̆ng anih Hoa Kỳ, kơ tơlơi mơthơr kơ đài VOA, tơlơi yit lĕ anai, thông tin cập nhật anai. Anai ih brơi ih sem lăng dơ̆ng kơ tơlơi yit lĕ anai mĕt wa. Hiểu rõ hơn về tình hình thực tế ở Việt Nam. Việt Nam đang có kế hoạch trợ giá điện cho các trạm sạc, một bộ tiêu chuẩn kỹ. Kim ngạch thương mại hai chiều Việt Mỹ năm nay có thể sớm vượt 100 tỷ đô la sau khi đạt trên 74 tỷ đô, 05 tỷ đô la. Gửi là được một tấm, dành cho nghề mấy chục. Tổng thống Vladimir Putin biết sẽ tuân thủ các nguyên tắc về không làm việc, không trả lương và tiếp tục nỗ lực để nối lại các cuộc đàm phán. Mơsĕ anŭn mơ̆n tơlơi kơtŭm klŏm kơ mơi yit lĕ mĕt wa, ih ƀuh laih, ta hŏk mơak kơ hơdră tơlơi pơanăp tŭ mă bruă kơ lŏn čar. Anŭn lu ayŏng adơi ƀôn sang hiư̆m pă tŭ mă bruă kơ đĭ čar lĕ. Anai Liên Hợp Quốc ƀu kiăng tah, čar ƀu hmâo pô hlơi gum ta. Yua anŭn ih hmư̆ laih mơ̆ng tơlơi hệ thống arăng tŭ mă bruă ră anai lĕ. Arăng pơñen tŭm klŭm kơ tơlơi hơdip, laih tŭm klŭm kơ hơdră abih bang bruă kơ ñu ngă. Kơ tơlơi tĕč čar, lĕ ñu ƀu thâo nao wơr ôh kơ abih hăng tơlơi hơdră kơ ñu ngă mĕt wa. Anŭn ih ƀuh yơh, kơ tơlơi hội đồng ñu iâu, Liên Hợp Quốc công bố 200, bap ñu, 320 khuyến nghị nhân quyền của Việt Nam. Việt Nam lên kế hoạch hỗ trợ giá điện hlâo dih kơ tơlơi kiăng pơtrŭn. Yua hiư̆m ƀơi ta ƀuh kơ tơlơi anai lĕ, ñu tĕč čar, laih dơ̆ng kơ ñu ñu thâo, kơ abih bang bruă hơdră, ñu ƀu dưi mă bruă hăng tơlơi gêh găl ôh ƀơi anăp Hội đồng Liên Hợp Quốc. Yua anŭn tơlơi tŭm klŏm anai ră ruai từ 133 quốc gia nhằm giúp cải thiện nhân quyền ở Việt Nam. Hmâo 133 quốc gia lĕ, kơ tơlơi mơdah mơ̆ng blung tơlơi ñu yap 15, anai hmâo lĕ 33. Hiư̆m pă kơ tơlơi kiăng djru Việt Nam tăm tưm tuh čar lĕ, kiăng djru kơ Việt Nam cải thiện tơlơi nhân quyền anai. Tui ta ƀuh lĕ, arăng ƀu lui kơ laih kơ ñu. Yua dah kơ ñu đom hnưh arăng prŏng lu lin pơmă. Anŭn wơ̆t sem hmư̆ ƀiă kơ lĕ dơ̆ng, tơlơi yit lĕ ƀiă anai. Báo cáo tập hợp các khuyến nghị được nêu ra tại kỳ kiểm điểm định kỳ phổ quát UPR, chu kỳ 4 đối với Việt Nam ngày 7 tháng 5 tại Geneva và yêu cầu Anŭn yơh, kiểm điểm định kỳ ngày 7 tháng 5. Ih ƀuh yơh. Ngày 7 tháng 5 anŭn lĕ ñu định kỳ pơ Thụy Sĩ Geneva dih. Kiểm điểm ñu soh tơlơi phiăn. Laih dơ̆ng ră anai dơ̆ng kơ pơmŭt ñu mơ̆ng tơpul hội đồng kiăng ñu pơtlaih hmâo 130 čar. Laih dơ̆ng kra lŏn čar Việt Nam plih pih păng tơlơi phiăn mơ̆ng lŏn čar ñu ƀu hmâo tơlơi đảng cộng sản ôh, kiăng pơtlaih ƀing tơpul ñu mă krư̆, lĕ kiăng rơngai kơ ƀing mơnuih kơ tui duah kơ tơlơi keh kăl. Anŭn Jrai New Free bơni ƀuôn sang khăp ing ah, ih sem lăng lĕ ih hmư̆ laih tơlơi mĭt lĕ. Hmâo mơnit mông dơ̆ng mơi mơdah tơlơi lĕ krăp hrơi mông Jrai New Free anai. Bơni ƀuôn sang khăp ing.